Ju ju bekkunore patturu turu siji benne madat, mui tomare bekkunore mo Hello Dine channel-ot welcome gorong. Te ecche mui arekko video loi tomadu elung. Te ei video ole especially jara parents agon, dhori lo jedikke mui agong, mor ekko ji age, sigon ji, te tomaro sigon po agon, hi agon. Te ei se belai mane dol hoda hoyekkani tomaloi share guribatte mui jangor. Te jene bahut important seni. Jedikke ami bekkune sedi ama gurobo creativity pedo, ama gurobo creative odo, ama gurobo lega patto, ama gurobo mane brilliant odo, bekkune san. Se karone nahi tara tuition ragei don, se karone tara gom school-ot poribar san. Te ekkan jinis ole mane mui hobar sembe, ama gurogune creative obak hedokke guri. Mane first question an, siyen bekkuno monot mane eje. Te jiddur pojjonto mui mane hobor pelung, mane research gurinei peyonde, jara nahi biret biret mane dangor dangor tara iye research guriye mane professionals je agon, tara mane peyonde je gurogun nahi mane dhori lo 3 bojorottun dhurinei 9 bojor song je agon, se guroguno brain-un mane puro speed gurinei mane iye brain-o develop oide aide. Te brain-o jokke develop obo, tara mane jiyen mane degon ba jiyen sunon ba jiyen mane tarare siga jai, siyen tara jadi catch up goronde. Ami do ikke dangor oye, ami ikkine ama brain-o mane develop ona prai mane hom oyegoi, mane catch goribar mane se ability an hinang hoide ikkine dega no jai ar. Te sotte gurogunore mane tarare, tara brain-o development process bahut speed. Te tara brain-o speed develop oi jokke ami tarare jiyen sigidong se tara ikke sigibak. Jedikke tumi dego, gurogune ekka ole hone mo gurobo bahut sodan, sangadik olor guri no tai. Actually siyen tara duj noi, siyen olo mane parents-unoro mane duj noi, ile mane ta gurobo sodan, ta ma bappune mane no bujan gurinei. Hintu ajole mane main iyegan ole hi, gurogunor mane tara brain-o speed guri develop oi, te speed guri develop onei mane tara sotte mane sodan iye goronde. Te ami senollai tarare judi gurogunore ami gom gom jinijot judi ami dali pari, gom gom jinis, suppose bile mane hoyekkani guroguno judi ami mane school belle ghumot puribar akkedi mane dhori lo gurogunottun ami bijer guri, na bile mama ba baba ecche school-ot hi sikkogoi, ekka hoi sade toma madam-o hi oye, school-ot hi ekke ekke. Te don ole be aste aste hong no hong guribo. Judi hong no hong gorle mane tumi oje gurine mane noi de no ode do gurine mane hoi pariba jedikke, "Ah, sunjong ecche bile hi madam-ottun ogoda hi hocche honi ekke ekke." Te mane madibo. Te hi oye lare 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 gurine mane gurobo mane te ta class-ot hi gocche hi no gore sini mane te sunebo. Te siyen judi te hoi parede oi, siyen ekkan skill mane je gocche se goranagan mane te je hoi parer ecche, ma bo loi share guri parer ba bappo loi share guri parer, sanye doronor mane siyen ekkan torika age. Te tar pore aro hoyekkani logic thaide hoda, questions hina hoide siyeni tumi pijor guri sei pariba toma gurogunottun tara hi jobab don. Mane jedikke nahi suppose, ekkan for example mane gaccho tole thanda ba baredi hitte gorom. Siyen do tara level-otte je bahut high, mane bahut high fi question, hintu to mane ene mane hoyekkani tara thinking ability an gurogune je mane babi paron no paron siyan na hoide jogasana ai. Te sanye doronor aro bahut hiju age, mane sanye doronor gurine mane ami balokkani questions tarattun pijor guri pari di ai. Te arekkan ole mane hi dhori lo, belle ghumot potte siyet gurogunore tumi kahani hoi do, mane hoi pare kahani tumi aju pijuttun sunye kahani, ba ecche hinade boiyot pocche kahani, ba ecche somajjettun sunye kahani. Te se kahaniyani tara sangadik mane interest dinei di sunon gurogune. Te sunne, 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 sunne jere te bujut gurine tumi question pijor guri pariba bole, "Pholonan hitte he? Dobonan hi oyede? Halle honna mane iye agede?" Gurine. Te siyeni mane tara uttor di paron nw paron siyen do mane hobor peba tumi te hi gecche gurinei. Te tar mane babi paribar se chomtan, se babi paribar se shoktigan mane tar age na nei, siyen tumi mane toma gurogunottun pijor guri pariba. Especially ei video bo olode jiun parents agon, jiun ma agon, bap agon, mane jarar guro agon, ei siunollai bej mane helpful obo mui mone gorong. Te tar pore aro se para iye gurogunore mane engage ragiballai arekkan ami hi guri pari, jedikke tara do ABCD un hi nang hoide sigon iskulot ba hocche one two un sigon, te ami jedikke bo mane gorot mane dhori lo milegune tara olon sal libon, nanakkan madi mane guruguloi madi mane molibak, moli muloi te mane ekkan iyet jagat thon siyen. Oi jedekke moide mane ruti puri banade se talotte mola pore thik se pani loi mane dhori lo. Sannye gurinei ami mane moli muloi judi madi thoi dile te gurogunore judi hode oi, jade iyot mane tui A bo, B bo, C bo sannye guri tui bana madiyan loi mane iye guri guri. Ba ekko manuj ole bana, ba ekko animals bana, ba ekko mach bana, iye bana. Sannye gurinei ami gurogunore judi dide oi, hamakkai tara mane banebak, janong no janong, mane dhori lo, ba hocche drawing mane. Te sannye gurinei ami mane gurogunore engage rage pari. Ajkal mane dega jai de prai ma bappune bekkune mane mobile-anot jettoman mane somoy pelan, mane se somoyani jodi ami calculate gorle men, ajole ami mane gom jinijo pai, of course, mane sigede jinis pai, hintu maximum mane 80% mane ami onartho gurinei mane time-an borbad guri di. Ama gurogunore do hoi ekko do edokkeyo agon. Nijo posobagunoreyo mane hani hani tan tara posobagun mane diyen dodon nujo mobile-ot mane aro judi ekka bej guri hanile mane juar paron rag tulon mane tara gurogunore. Hintu mane ami ama gurogunotte mane time dena bahut important ei somoybot. Judi ami gecche gurinei ama gurogunore brilliant judi banebar sede oi, ami tarare exposure de puribo, tarare sujug de puribo, tarare chance de puribo ama gurogunore, jene tara hissu side sojja nei gurinei mane tara iye guri paron para mane, sigi paron para. Ekka ole honde mane jedekke ami jokke lega pocche, ami science-ot pocche de mane hoyekkani concept mane ami no buji, bana mugosto guri de mane. Hintu se mugosto iye mane gecche guri sele aro real life-ot mane hissu hamot no dego, mugosto guri de mane ecche mane purile, lega purile, pass oi gele practically mane hobor pa puribo, practically mane situation-ot hi nang hoide iye mane se hoyekkani problem mane solve gora puribo. Jedekke mui judi mane honge one, two, three sigun judi ami sigide oi, ei mane sikke ei ongko ani hi nang hoide mane ei mui bile plus ongko parong, minus ongko parong, ei siddur gurinei bana. Hintu jokke nahi mui sol hine jem, jokke nahi ijeb gora puribo tenga puji, jokke ecche doganot jem, nanakkan mane ecche business gurim, se jinissanit judi mui se jinis sikkong siyeni judi mui apply guri nw parongge oi, tahole hi faida mane purinei? Te thik in the same way, sanye dhoronor guri ama gurogunore mane edokke dhoronor mane exposure de puribo, jen nahi mane tara practically janon para, practically real life-ot mane hon dhoronor guri mane tara se jinissani, concept-ani mane tara hobor pan para gurinei. Te jai hok, hi nang hoide bor time no lom, te idur hoi ai hi nang hoide mo ei video bo iyot thum guribar sem. Te aja gorong tumi ei video bo sene se hiju andaj je buj peba, hiju andaj mane idea peba je gurogunore hon dhoronor guri mane exposure dena, hon dhoronor guri sigana. Te aro mui edokke video aro banem, jene mane aro ittun bej gom gom mane content mui anim. Te ama gurogun mui ikkine bana, ama gurogunore hon dhoronor guri develop mane gora jabo, foundation hedok gurinei mane tarare banei de jabo, se ugure mane hoyekkani mui research gurim, guri guro tomadu mane mui idea share gurim. Te iddur hoi ai mo video bo judi gom pode oi, more judi ekka au dode oi, judi ekka hojpana dode oi, sale please mo video bo ekka share guri do, like guri do, subscribe guri do. Subscribe guribatte ole hissu gora no pore, bana YouTube-ot jeba, Hello Dayon guri type guriba, te siyot mane iye obo, te siyeni guriba. Thank you.